Salam sejahtera saya ucapkan kepada adik-adik yang menyertai program Renja Muda Taman pada pagi ini. Saya akan menjadi host Anda, akan mengongsikan satu topik yang berkaitan dengan keunikan hewan nokturnal yang ada di sekitar kita. Saya percaya adik-adik yang ada di rumah sudah tidak sabar untuk mengetahui lebih lanjut berkaitan dengan topik ini. Jom kita terokai bersama-sama. Nokturnal adalah satu istilah yang merujuk kepada hewan yang aktif pada waktu malam. Ia terdiri daripada kumpulan hewan mamalia, burung, amfibia, dan juga reptilia. Ya, sebelum kita meneruskan perjalanan, saya ingin berkongsi sedikit berkaitan pembahagian masa keaktifan hidupan liar di hutan. Pembahagian masa keaktifan hewan di habitat liar boleh kita bahagikan kepada 3 bahagian, yaitu ada hewan yang aktif pada waktu malam, ada hewan yang aktif pada waktu siang, malah ada juga hewan yang aktif pada kedua-dua waktu, yaitu waktu siang dan waktu malam. Nah, adik-adik, rasa-rasanya apa yang menyebabkan pembahagian masa ini berlaku di kalangan komuniti hidupan liar yang ada di hutan? Ya, sudah pastinya semua ini disebabkan oleh pola mencari makanan dan juga sifat fizikal hewan itu sendiri yang tidak membenarkan mereka untuk aktif pada waktu siang. Itu antara faktor yang menyebabkan mereka menjadi hewan nokturnal. Terdapat berbagai teori yang menyatakan bagaimana hidupan liar menjadi nokturnal. Namun, teori evolusi biologi adalah teori yang paling banyak digunakan pakai ataupun diterima kerana berjuta-juta tahun yang lalu ketika nenek moyang mamalia moden hidup dan berkembang, mereka turut mengembangkan ciri-ciri fizikal mereka agar boleh beradaptasi dengan suasana persekitaran. Hidupan liar yang aktif pada waktu malam harus memiliki daya hidup, daya pendengaran, malah daya penglihatan juga seharusnya baik untuk mereka gunakan ketika bergerak di dalam kegelapan mencari makanan. Kepelbagaian spesies hidupan liar yang aktif pada waktu malam adalah hebat. Ada setengah daripada spesies hewan ini yang jarang kita temui dan bilangannya adalah sedikit. Malah terdapat juga beberapa spesies hewan yang aktif pada waktu malam hanya terdapat di satu negara yang kita istilahkan sebagai endemik. Berikut adalah beberapa contoh hidupan liar yang aktif pada waktu malam. Kelawar adalah salah satu contoh hewan nokturnal yang paling terkenal. Terdapat beratus spesies kelawar di seluruh dunia. Malah di negeri Sabah kita telah merekodkan 87 spesies. Kelawar adalah satu-satunya mamalia yang mampu terbang dan keluar pada waktu malam untuk menikmati serangga, buah-buahan, dan nektar. Kelawar pemakan serangga adalah hewan pengawal perosak yang tidak ternilai. Seekor kelawar dapat memakan antara 600 hingga 1000 nyamuk dan serangga lain dalam 1 jam.
Sementara kelawar pemakan buah pula adalah kunci kepada penyebaran biji benih. Sementara kelawar pemakan nektar pula memainkan peranan penting dalam proses pendebungaan. Tenggiling adalah satu spesies hewan mamalia yang semakin terancam. Populasi hewan ini semakin berkurang dari hari ke hari disebabkan pemburuan. Pada waktu siang, tenggiling akan menggunakan lubang-lubang pokok sebagai sarang tempat berehat. Tenggiling adalah hewan nokturnal yang akan mencari makanan pada waktu malam yang terdiri daripada semut dan anai-anai. Tenggiling memainkan peranan ekologi yang penting di ekosistem hutan melalui pemakanannya. Mengikut sorotan kajian, tenggiling direkodkan mampu memakan 200,000 semut pada satu kali makan. Jumlah yang banyak ini menjadikan populasi semut dan anai-anai di habitat asal dikawal, memandangkan semut dan anai-anai boleh menjadi makhluk perosak sekiranya populasinya tidak terkawal. Pada siang hari, landak akan berehat dan tidur di lubang pokok atau celah-celah batuan. Ketika senja, mereka akan mula bangun dan mula berjalan mencari makanan. Walaupun beberapa spesies hewan telah berkembang untuk mengembangkan penglihatan yang sangat baik untuk aktiviti malam hari, ini tidak berlaku kepada makhluk kecil yang berduri ini. Landak sebaliknya memiliki penglihatan yang sangat lemah dan bergantung pada deria pendengaran dan bau mereka untuk mencari makanan. Kongkang adalah sejenis hewan yang pemalu dan bentuknya menyerupai monyet. Saiz matanya agak besar dan agak menakutkan. Di waktu siang, biasanya kongkang akan menyembunyikan diri di celah-celah rimbunan pokok dan akan mula aktif pada waktu malam untuk mencari makanan. Makanannya terdiri daripada serangga kecil, mengkarung, siput, dan buah-buahan. Kongkang akan menggunakan deria penglihatan untuk bergerak dan mencari makanan. Burung hantu berkembang dengan luar biasa untuk aktif pada malam hari. Dari mata yang berbentuk tiup hingga telinga mereka yang tidak simetri, burung pemangsa ini boleh menentukan dengan tepat mangsa pada waktu malam walaupun ia adalah seekor tikus kecil di antara rumput tebal. Ini disebabkan deria penglihatan dan pendengaran yang cukup baik bagi seekor burung hantu. Burung hantu adalah agen biologi dalam mengawal populasi hewan perosak seperti tikus. Rusa aktif terutamanya pada waktu subuh dan senja. Namun, rusa juga akan berkeliaran pada waktu malam untuk mengelakkan pertembungan dengan manusia atau bahaya lain yang mungkin berlaku. Walaupun rusa tidak memiliki penglihatan yang sangat kuat pada siang hari, namun penglihatannya akan bertambah baik pada waktu malam, yang memungkinkan mereka melihat lebih baik daripada yang dapat dilihat oleh manusia. Rias mata mereka yang membenarkan mereka melihat pada waktu malam juga menjadi sebab mengapa mata mereka bersinar ketika diterangi atau menerima pancaran cahaya pada waktu malam. Saya percaya ramai di kalangan adik-adik yang berada di rumah ingin mendapatkan pengalaman melihat hewan nokturnal ini di hutan. Saya memberikan beberapa tips agar pencarian adik-adik menjadi lebih mudah dan lebih menyeronokkan. Tips yang pertama adalah berjalan secara senyap tanpa membuat aksi-aksi yang boleh menakutkan hidupan liar yang ada di sekitar kita. Tips yang kedua pula, kita kena menggunakan deria pendengaran, deria penglihatan, malah deria hidu yang kita miliki untuk mengesan kehadiran hidupan liar yang ada di sekitaran kita. Saya mengharapkan tips yang diberikan ini akan memberikan manfaat kepada adik-adik untuk melihat hidupan liar yang ada di dalam hutan. Walau bagaimanapun,
Saya tidak menggalakkan adik-adik yang masih kecil masuk ke hutan secara bersendirian. Bawalah ibu bapa ataupun guru ataupun seorang naturalist yang mahir dengan suasana hutan untuk bersama-sama melihat dan mencari hewan nokturnal di waktu malam. Sesi perkongsian saya berkaitan keunikan hewan nokturnal sudah sampai ke penghujung. Semoga sesi perkongsian ini telah dapat memberikan sedikit pengetahuan dan pengalaman, malah tambahan ilmu kepada adik-adik khusus dalam konteks hidupan liar. Saya sudahi dengan serangka pantun. Pergi ke taman melihat bunga, bunga di taman cantik sekali. Alam sekitar harus kita jaga, semoga hidup sentiasa harmoni. Marilah kita sama-sama menjaga dan memelihara khazanah yang sangat bernilai ini untuk generasi yang akan datang. Ingatlah, alam ini diwariskan kepada kita oleh anak cucu kita. Semoga kita berjumpa lagi untuk program yang lain di masa akan datang.